Bawipa nih caan sunglawi kan sersiam piak caah amen thangṭhat in um ko seh. Keimah zong nan sinah caan hmannak caan ṭha ka hmuh ve ṭhan caah khan ka lawm tuk. Ni 12 bak te ka um Malaysia sau tak si. Kan hnulei kha sunglawi tak in caan nan ka pek i tuzaan hi cu von pek lo zongah ṭha ngai nain nan von pek ṭhan caah khan ka lawm tuk. Caan sau lai caah ka chim duhmi ah kal colh ko ning law Lai miphun hi tlangcung Lairam a ummi cu minung tingli hrawng kan si. Tingli cu 400k si. I cucu 2004 hrawng ah khin si. I 2020 kum 20 le thong hnih le kum 20 le kum khat ah cun ral kan thawh tikah khan keimah hi 21, 22, 23, 24, 25 Lairam ka phan. E Laitlang ah mi an um ti lo. Thantlang khin ka kal, Lautu in khin, Senthang in, Zokhua peng in, Mi peng in, Chuncung lei khin, Khuahring tlang in, Zahnak tlang in khi ka kal dih i Laimi hi minung kan dih bak. Kan um ti lo. Mino pawl hi khawm law zeizat nan um ha ka ti hna i a sia thong khuai sami he kum 16 tang lawng te si cang an ti. Lairam ah sianginn kan kai lo tu lio hi. Nan nau vialte hi cacawng lo pi in an um. Nan hawile pawl cu tam deuh cu hriam an tlai. I tlangkip ah tihal rawlṭam in an khuansa. I Delhi ah Aizawl ah nan hawile tampi an kut um lo, an ke um lo i an mit hna zong um lo. Cucu Laimi kan dirhmun si. Atu ah ral kan do cuahmah i ral kan tong i kan miphun hi zeidah kan lawh lai kan hngal lo. Nu le pa hna zan an i hngilh tikah an mit a ku lo. Hakha peng ah nai ah an i hngelh lio te ah zanlai ah bom nih tlak hna i nupa frual te an thi. Mah tikah Lairam ah hin mitkuh thaw tein ih khawh a si lo liam caan a si. Mino hna caah ruahchannak a pit, Lai miphun caah ruahchannak a pit. Kannih nih kan i ngaihchun Thlantlang khua cu a rop cang. 2021 December ni riat ah Thantlang khua chung ah ka hung lut. Mah cun Thantlang kha kaang rih lo. Hong lut i na le vok pakhat nih khan rak ka don. Mah tik cun nan hawi le pawl le ralkap kha an i kap i mah tluk a lommi hi ka tliknak ka thi dengmang. Mah lio ah cun kan nau le pathum kha an nunnak a liam. Atu lio Lairam kan ruah tikah kan nu le kan pa zong mitthli he kan um lio caan si. Cun mino pawl, ngakchia pawl, siangkai dingmi pawl fimnak cawng kho lo in kan um lio caan a si. Nu le pa pawl mitkuh thaw loin hmailei ah zeidah kan lawh lai tiah lungrethei in um lio caan a si. Mah lio ah cun Malaysia nih kan zawn a kan ruah i Lai miphun tingkhat dengmang Malayan an um. Mah tikah cauk nan ngei hna lo. Thinphang in nan um. I pumh hmanh ah an kan tlai lai maw tlai lai lo ti thather in kan um i zan kan ih hmanh ah Lairam cu bom nih a kan thlak lai maw kan ti ka nih cun Relan nih an kan dawi lai maw tiah thinphang kan um. Atu hi Mali ka phaknak pe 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 in kum thum chungah vei linak si. I a vei khatnak ah hin Malaysia i keimah nih ka theih tawk. Kai rianṭuan hawi pawl he kan khawmh khawhmi hna cu fellowship 22 si. Fellowship 22 kha voikhatnak ah tonnak kan nei. Nikum ah khan Dizing camp ah nithum chung biaruahnak kan nei. Mah lio ah cun data ka lak i Malaysia i fellowship 24 a member a lami hi minung thong 20 le thong nga nan si. Zarh fatin te aa pummi hi thong li nan tling lo. Malaysia ummi mino vialte a tam deuh hi kum 33 cung hi ca an cawng lo. Nu le pa vialte hi Malaysia ah hin zeidah kan ton lai tiah thinphang in an um ṭhiamṭhiam. Mah tikah atu lio Lai miphun kong ruah ah hin chimpit i van a sang. Kei hna hi CBCUSA ah hruaitu ka ṭuan ruangah Lairam kong ah hin khi khuakhannak ah khin ka um ve tawn. A caancaan ah cun Lairam khi kan bawm kho na lo in khin kan lung a dongh caan tam tuk. Kei hna cu CDF pawl ka zoh hna, ngakchia pawl ka zoh hna, Malay ummi kan zoh hna hin Pathian si te hna ka duh. Zei he kan ton? Bangladesh ram ah Laimi an um hoi i Bawm Hill Tract timi ah 2024 ah khan Bangladesh ah mission kan ṭuan lai tiah khua kan khang. September ah ka va tlawng hnik hna i July thla ah hin Bangladesh cozah nih an kah ciammam hna i minung thong 20 le thong li ha kholh hmangmi an um i tu hi an ningpi nan tlau. Mizoram a zam na Mizoram khi Laitlang kan zam hnawh hna Bangladesh in kan zam hnawh hna tu khi an luri hup. Atu lio Laimi kan dirhmun he vawlei ah hin zeidah kan ton ti ruah ah hin answer um lo, a phi um lo. Ruahhar. Ruahhar si. Mah tikah cun ho nih dah cucu ṭuanvo a lak lai? Zeitindah a lak lai? Ho nih dah a lak khawh lai? Kan hngal bak lo. Malaysia zong hi mi hmasa pawl ka hal hna i kanmah he naih bik Pu John Kham khal le Malaysia 30 le kum li a um cang. Malaysia 30 le kum li um hi na na rak rat lio na tim maw ka ti tim lo ti. Kum li ka um lai i ṭaihkhan rengkun a ka cawk lai ka tlung lai tiah ka ruah ti. Atu cu rengkun a caw loin Malay tu a cawk i aho nanmah zong hi zei can dah ka um lai ti a rami hohmanh nan um lo nan ra top ko nan van chiat ahcun Malay hin nan ha beuh te lai nungak dawh tete tlangval dawh tete cucaah cun Malaysia hi Lairam ah minung kan um ti lo Bawm ram ah Laimi kan vaivuan dih cang. Malaysia hi Chin ting khat dengmang bak kan umnak a si caah hin lungfim tein khua kan sak lo ahcun Malaysia hi thlarau lei zong ah kan thih i miphun lei zong kan tlaunak hnga dingmi ram si. Mah tikah mino hna lungfim tein khua kan sak a hau. Tlabulbal in khuasak ngah lo, tlabulbal um zong a ngah lo. Mah tikah tutan zong ah hin message kan pekmi cu hika hi mino nan si caah theih ve ṭha ko ti ka ruah. A ruang cu nanmah pawl hi atu lio kan miphun caah khuakhangtu dingmi nan si. Fellowship 22 minung thong 20 le thong li ah minung thong 20 hmanh nihin ah biakinn kan phak lo tikah a fiang komi cu a ra laimi kum hra Laimi thlarau lei ah zeidah kan lawh lai timi kha theih khawh tuk si. Kan zumhnak he zeidah a lawh lai ti kha theih khawh tuk si. Mah tikah mino hna kha Pathian tel loin khua an sak si ahcun Malaysia ram ah hin kan zumhnak zong ah kan der lai i pumsa lei zong ah kan der ko lai ti kha fiang tein hngalh khawh a si. Cu lio ah cun Laimi cu ṭhencheu hi kan duh tuk i Malaysia i ummi fellowship vialte hi kanmah cio in thawn kan i cuh i kan zapi nih kan herhmi thlarau tlau ti ko ning law aa pum lomi minung thongkul thlarau hi zei fellowship hmanh na kawl lo. Sernak zong nan ngeih hna lo dara maw ti hi nan pa le pawl cu challenge ka tuah hna. Mah tikah fellowship hruaitu pawl rian lawng zong si lo. Malaysia ummi Laimi vialte mino hna nan rian zong si. Nangmah pumpak zong ṭuanvo na ngei i Laimi a simi paohpaoh nih kan zumhnak kong, kan miphun kong, hmailei Malaysia i kan ṭhutdir lainak kong hi tuaktan lo piin um a ngah lo. Atu kan ram dirhmun hi kan zoh tikah zeitik ral kan tei lai kan thei lo. Kan theih lo lawng si lo, ram hmanh khi ṭha seh law nihin ah ral tei thaizing ah Malay bantuk a si lai lo i kum za in sersiam caan khi rau ṭhan lai. Mah tikah Laimi pawl kha ramdang ah hlawh kan hlan hau ṭhan lai i ramdang i hlawh kan hlan khawhnak dingmi hmun cu Malay ṭhiamṭhiam si. Cucaah cun Malay hi deu bantukin nihin ah rat te hmaithlak tlung te lai tiin daithlangpi in ṭhutdir sawhsawhnak a ngah ti lo i keimah nih cun nan pale sin zong ka chimmi cu kum zakhat kan um cang lai ti kan i timhlamh hau. 30 le kum li kan um cang. Sikun ahcun kum zakhat a um hnga dingmi miphun nih atu bantuk in tazi nazi va so sawhsawh tiang in hei kal ko i member fee hei thawh i member a thomi paoh thih tikah vui hrawnghrang in Lai miphun Malay ah kan um lai timi hi kan zumhnak ca siseh kan miphun ca siseh ṭihnung tuk. Cucaah cun kan zumhnak hrimhrim ṭha tein a kan sersiammi Khrihfabu taktak bantuk tein kan ṭhut kan dir hau. Cu lawng si lo, fellowship vialte nih kanmah lawng nih kan tuah khawh lomi kum 33 chung kan fale vialte ca cawng lomi vialte hi hmunkhat dah kan i fonh i an caah sianginn kan tuah hau. Sianginn kainak an ngeih hau. A lung rawk cangmi nutung vialte, a lung a re theimi patung vialte counseling ṭha tein kan tuah hna hau. Mino hika i a ṭhangmi pawl identity crisis hodah ka si ti fiang lo dingmi pawl Malaysia chuakmi pawl hi stateless an si, ram an ngei lo. An ṭhang lai i ID an ngei lai lo. Vawlei ah zei miphun dah ka si, hodah ka si timi identity crisis tong dingmi an si. Mah tikah kum 33 in sianginn an kai ti lai lo i kum 18 tiang lamkam an vak lai. Cu kong ruah tikah thin na ṭil. Ho nih dah ṭawan a lak lai? Ho nih dah ṭuanvo a lak lai? Fellowship pakhat lawng nih ṭuanvo lak khawh dingmi si lo. Kan zapi te kan cawlṭi hau. Kan ṭhutṭi hau. Bia kan ruah i hmailei kong kan ceih hau. Cu lakah mino hna tuzan ah felfai deuh in Bible in zohpi ṭhan kan duhmi hna cu Bible chung i ralzam lio caan ah zumh awk a tlakmi mino hna kha von char ṭhan ka duh. Pakhatnak ah Daniel von char u law. Daniel cu zeitindah kan auh khawh kan ti si ahcun a puarhrangmi cozah lakah zumh a tlakmi mino tiah kan auh khawh. Ral a tammi uknak chungah zumhtlak tein a ummi pa tiah kan auh khawh. Daniel ngan pakhat. Daniel cu Jerusalem in Babylon sal tannak ah khan teenager kum hra cung te si lio ah khan an kalpimi a si. Mah tikah holh thar a cawng, zum lotu hna lakah khua a sa, zum lotu hna sinah ca a cawng. Mah tikah anmah zum lotu hna bantuk nunphung nung dingin khan lemsoi a si. A pawngkam a ṭhut dirnak zong nih khan ti khan training a pek ve. Nanmah dirhmun ka chim si ahcun Malaysia sining nih khan kanmah bantukin nung ve ko ti kha training a pek. Sihmanhsehlaw Daniel cu zeitindah a dir a nun kan ti si ahcun Daniel a ngan pakhat a hme pariat ah kan hmuhmi cu a zumhnak he aa kalhmi tirawl an pek tikah khan ralṭha tein ka ei lai lo a ti. Siangpahrang pawl hmaiah an rawl hrawm ve i cohlanmi si ding caan ṭha kha a ngei ko nain Daniel nih ka zumhnak he aa kalh caah vawlei mi hna sin i mithmai ṭha hmuh ding nak nakin cun minung bia al i Bawipa ca ka nun ṭha ko a ti i minung sin i mithmai ṭha hmuhnak kha i thim loin Pathian sin i mithmai ṭha hmuhnak tu kha a thim. Daniel paruk pahra kan hmuhmi cu thlacam hi illegal bak si, ṭaiwun lo si. Thlacam kha ṭaiwun lo a si ko nain Daniel cu lang langsar in mi zapi hmuh in ralṭha tein a biakmi a Pathian sinah thlacam. Chin ti thawng chungah thi ding a si lio caan zongah Pathian aa bochan. Thinphang lo, Bawipa kut chungah ka um ko a ti. Mah tikah Daniel nun ah kan hmuh khawhmi cu zeitluk in pawngkam nih hin kan ralchanh ko hmanh seh, Pathian hmai i zumhtlak sinak hi nun hi ngeih khawh a si ko ti kha fiang tein kan hmuh khawh. Cucaah atu lio Laimi nih kan herhmi cu Lairam ah Kawlram uknak ṭhalo nih kan that cuahmah ko hmanh seh, sianginn zong kai kho hlah ko hmanh usih, bom lak a vak ko hmanh usih, Malaysia zong ah rela lakah cauk ngei lo in vak ko hmanh usih law, kan pawngkam nih hin kan ralchanh ko hmanh seh law, Pathian sinah zumhtlak nun kan ngei kho ko. Cucaah cun Mali mino hna nih Bawipa sinin Bawipa mithmai ṭha a hmumi miphun kan si khawh nakhnga ding caah zumlotu ram Malay kan hong phak tikah hin anmah nunphung nih hin kanmah bantuk tein nung ve ko tiah nan hngalh lo kar hin aan dawh cuahmah hna. Sihmanhsehlaw Bawipa nih aan fialmi hna cu Pathian nih a duh lo tiah al ding kha Bawipa nih aan fialmi hna si. Zeitluk hmanh in thlacam hi illegal si ko hmanh seh, Bawipa he zungzal tein pehtlaih nun nan ngeih dingmi kha Bawipa nih a duhmi si. Zeitluk in thihnak chinteh thong bantuk i ṭih a nungmi, thih khawhmi dirhmun na phak zongah Bawipa i bochan kha Bawipa nih aan duhmi hna si. Pawngkam sining in nung loin Bawipa a lawmhtertu mino kan si hau. Thlacam hi illegal sihmanhsehlaw Bawipa sinah zungzal tein thla a cammi mino kan si hau. Kan nunnak hi him ti hlah hmanh sehlaw Bawipa thawngin Bawipa sunparnak ca ka nung ko lai tiah a titu mino kan si herh. Pahnihnak ah Sadrak le Mesak te kawi farual pathum kong Babylon ram ah sal an tang. Mah tikah Babylon siangpahrang cu nan theih bangin a lianngan tukmi, vawlei cungah a uknak ngan bikmi, pennak ngan bikmi siangpahrang si. Cu vawlei cung i ṭhawnnak a ngei bikmi siangpahrang nih cun siasal nan bia dih lai i a bia lomi paohpaoh thah nan si lai tiah order a chuah. Siangpahrang order cu ahohmanh nih buar khawh a si lo. Buar sual si le thah si ko. Mah tikah Daniel a ngan pathum 17 18 kan hmuh tikmi cu zeidah a si ti ahcun annih nih siangpahrang pa nawlbia kha ralchanh in mi vialte cu siasal hmai ah an kun nain annih rual cu an kun duh lo, an dir ko. Mah tikah cun siangpahrang nawlbia ning tein tlaih an si. An tlaih hna i siangpahrang biahal khi ka duh tuk i a timi hna cu zei ruangah dah siasal hi nan biak lo? A dawt le a dawt fawn hna. Zei ruangah dah ka nawlbia hi nan ngaih lo? Ziah siasal hi nan biak ko lo? Ka ṭhawnnak le hi meiphu chungin hin zeital nih a kan khamh kho lai tiah nan ruat maw? Zeihmanh nih aan khamh kho hna lai lo a ti hna. Mah tikah tlangval pathum hna nih an timi cu a ṭha tukmi an dirhmun cu siangpahrang pa na ṭhawnnak le meiphu ṭhawnnak chungin hin Kan biakmi kan Pathian nih hin a kan khamh khawh ahcun kan khamh seh. A kan khamh khawh lo zongah siasal hmai ahcun kan kun kho lo. An ti. Khi lesson cu mu hi hi si. Mino nun ah biapi tukmi cu hi hi si. Na zumhnak nih hin na nun na nup na zumh ruangah na nunnak a dih ding hmanh siseh law Pathian ngaih nawl ngaihnak i thim hi Pathian sunparnak caah a si. ISIS pawl nih khan Egypt Khrihfa pawl phungchimmi zong an si lo anmah tein construction ṭuanmi khan va tlaih hna i vawleicung mipi hmuh dih bakin an ṭhutter hna i nan biakmi Bawi Jesuh Khrih hi kaltak u law nan luat lai. Nan kaltak lo si tu nan hngawng kan in tan hna lai an ti hna i pastor zong an si lo missionary zong an si lo nanmah bantuk rian sawhsawh te ṭuanmi an si nain zei an ti ah kan Pathian cu kan kaltak kho lo an ti. TV screen cungah vawleicung mi mipi hmuh in hngawng an tan hna. Zultu 12 an zapi tein an thah hna. Pathian kan biak kan timi hi kan biaknak ruangah kan zumhnak ruangah thihnak kan sinah tlung ding hmanh siseh law Bawipa sinah nawl ngai tein um hi a hmaanmi zumhnak a si. Mi tampi cu kan nunnak cu chim loin hawikom kan sungsual ding hmanh ah hin pumh lo te hna a ngamhmi kan um. US Mino Conference ah ka chim tawnmi cu nannih hi cu ka phungchim hi nan ngai bal sasai lo dah nan mit au he kan zoh hna. Mino Conference ah ka chim tawnmi hna cu Lai Worship Center i nikhat zan ah pumh um ti thei ko bu i movie zoh an sawmmi tlangval cu an in helh hna hlan ah vei thum in phiat hna u. A cucu ni sarih um ko mi, a cucu nikhat zan i mino vei khat te pumh zan theng te i movie zoh fial Starbucks dang bantuk i umter. A lor ri rawl dang ding bantuk umter mi tlangval cu mi hrokhhrol si. Zul hlah u. Cun nungak tlangval pawl zong nungak pumh huam lo nan uar sual i a cucu nikhat zan pumh ti hna cu hau lo cu nangmah na va felter ve an in ti sual hna si cun phiat zokzok u. Ṭihnung taktak mi nungak si ma khakha. Zei bantuk nungak na dan duh hna lai ti ahcun Lai Worship Center he pahra pumh ding si i pakua le minute 45 te rian na chuah theih zongah kha ka dua tuzan pumh bak tlolh hlah mu tuzan minute pahra caan na ngei he na hmai na phiah manh lo zong a poi lo keimah nih khan uar ṭhiamṭhiam ko timi kha uar hna u mah kha kha nupi ca va ca an rak si cu. Cucu bawng biza le lepia khat hmanh ngaih ṭung lo i pumh le huam lo cu ko lo ma tumbul i tonh dengdeng bawng bi tholh dengdeng i um i Lai Worship Center pumh caan zong ah hong khat ah nangmah na felter vera khi i pum ko usih timi tlangval ra ka duah vak ka hong ka dang hong ka dang pumh lo bakin nu si hmur sen si dawh tak i thu i pumh huam lo i hong ka dang hong ka dang timi nungak cu zeitluk hmanh i Korea min timi nak i aa dawh deuh zongah a uar uar lo bak dingmi number one ah nan chiah lai. Nan lungtling maw? Okay. Nan kut beng tawn nan lungtlinnak ah. Hawi ṭha kan herh. Hawi ṭha kan herh. Voikhat cu mizaw pa um i dam kho ti lo. Damter khotu cu Jesuh lawng si. Mah tikah cun a hawile pawl nih khan han zonh i liang in lang in an han put i Bawi Jesuh cu a busy tuk khan luhpi kho lo. Mah tikah cun Jesuh Khrih bia chimnak inn cung in khan an thlak ti Bible nih. Bawi Jesuh Khrih sinah cun a phan i a dam. Bible ca kan cawnnak he poi takmi cu mah mipa hi amah zumhnak ruangah maw a dam, a hawile zumhnak ruangah dah an ti cu. Amah nih Pathian a zumh ti kha a um lem lo Bible ah khan. Ho zumhnak ho zumhnak in dah a dam ti cu hohmanh nih kan hngal lo nain kan hngalhmi tu cu damter khotu Jesuh Khrih sinah phakpitu hawikom ṭha a ngeih ruangah dam ti cu kan hngalh khawh. Cucaah cun Malaysia mino vialte biakinn a phan ti lomi, ka tlau ti zong aa thei ti lomi vialte hna hi an dam khawh nakhnga ding caah damter khotu Jesuh Khrih sin i a phakpi khotu Lai hawi ṭha an herh. Pumh caan i a lor i rawl ei sawmmi Lai hawi ṭha an herh lo. Lo maw? Vah a sawm lengmangmi hawi an herh lo. A thlarau damnak ding caah Pathian bia a umnak hmun ah a kalpitu hawi ṭha an herh. Cu bantuk hawi ṭha cu tuzan aa pummi vialte nan si hau. US zong ka ti tawn hna i aa pummi hi an cazin an min cazin kan lak i kan nih cu ka lei hin mah min kan ṭial orhlei ah hin hmaizarh cu mah minu hi ka sawm lai tiah kan ṭial ter hna. Hmaizarh an chuahpi lo cun anmah kha dan kan tat hna. Sawm ding si cu ka dua le. A cucu mah hmanh nih piangthar lak i kan cawnpiak khawh hna lo ah pumh ti tel cu hon sawm ding. Nan ka rep man he man fawi ngai ko he nazi pakhat nan tuan man hrawng lawng si hi. Ka rep te zong va dong ko hna u. Zungzal a thlarau a sungh si ahcun Malaysia rampi hmanh hi ngei seh law zeitin a miakmi si hmam lo. Kawl phungthluk ah ka duh tukmi a ka neng tukmi ka uar pah ṭungmi cu mamin bu rawh mumin ṭhin hmuh bal lo cu vancung khua a si rua ti an ruah ti khi si. An chimmi cu langak khin an thei ko lo ma nakpi ak a ak timi khi mikhi langak khi ka ruah har tukmi cu lai langak khi lai holh in holh le kawl langak khi kawl holh in holh cu. Langak cu kan i lai nih cun langak kan hei ti lai langak pawl cu an zuan khin ak a ak a ak an ti. Kawl langak cu kawl pawl nih khin ci an ti an nih cu kawl langak pawl cu an zuan khin ci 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 an ti. Langak khi kawl langak le lai langak um. Mah cu kawl pawl nih an ti cu langak khi an ti. Kawl nih an upat bikmi cu an para si cu. Kha an para an para khi sui in an hut. Mah khi dot 14 nan sak a tang bik ah khin Bible um ve ma khi khi a tang bik zei bantuk zei bantuk si lai an ti an hon upat bik mi sui khi a cung te khin an chiah. Mah tikah cun Kawl pawl Kawl ti ahcun ṭha lai lo. Buddhist pawl nih an biakmi an para kha a sunglawi tuk i a hmai bak ah khup bil an kut nih mah cu langakpi cu a hong zuang i para cung i sui an hutmi cung te a ṭhut khawh ahcun a biatu pawl kha a zoh hna e vancung khua pei ka um hi ti aa ruah i amah kha a ngan bik ah a ruat an ti. Mah tikah Kawl pawl nih an timi cu hmuh bal lo cu vancung ah kum rua te ruah si an ti. Nau le hna Laimi cu mi sifak kan si. Hakha in nan ra Hak Laitlang in nan rat tikah hin Laitlang ah mirum kan um lo. Malaysia bantuk ram ṭhangcho zong a si lo. Mei hmanh ṭha ṭhi ceu lo. Kan nih pawl kan ngakchiat lio le bang cu lansung ah khan Wuhan pa te nih computer an rak ngaih i lunghra hrawng. An nih zong kha an rak theih ve lai lo dah tiah ka ruahmi cu internet te hna hi speed limit a um i gigabyte a um i a tam tuk bun a dir ti zong an rak thei lai lo dah ka ti. An wifi te an ngeihmi ah khan lungtor an bunh ciammam cu ci chok in nungak kan helh lai kan ti ah hin sign in kan tuah khi nazi pahnih rau a mer zungzal le cheukhat cu an nungak nih an rak phiat cang hna ma kha kan ziah chawnh caan na ka timi na ka chawnh lo. Mah cuti hrawng lawng cun computer kan rak hmu i nan nih chan kan tlawm te nan hong ṭhangcho deuh nain zeiti ngai cu nan si hlei lo. 2019 tiang Laitlang ka phan ko. Mah hnu cu COVID cu ko zei ngai nan rak ṭhangcho ti lai lo. Mah tikah nau le hna upa dirhmun in nan u dirhmun in ralrin pek kan duhmi hna cu Lairam mi sifak kan si kan hmuh balmi a tlawm tuk tikah hin Malaysia bantuk ram ṭha kan phak tikah hin Kawl langak bang hmuh bal lo cu vancung khuakai ah ruah sual i sungkai uang hrawnghrang le ṭham sakuai ah hrawnghrang i dawh ngai i vah khawh khi vancung khua ka phan cang rua te ruah sual i aan sertu pa Pathian tu zei rel lo hi a fawi te. Nau le hna Malay hi uar tuk dingmi ram zong a si lem lo. A ṭha bik ram zong a si lo lo. Malaysia nakin uar deuh dingmi cu aan sertu pa Pathian tu si. Cu i thim cu Laimi nih kan herh. Laimi nih kan herh. Nan uarmi thil vialte hi Johan nih zeiti? Nan tlaihchanmi thil vialte hi An ziam cuahmah e. An hmun lai lo ti. Zeitluk in dah an hmunh lai lo ti ahcun nangmah hmanh hin na hmun lai lo. Hmun dingmi thil zeihmanh um lo. Bible nih a kan timi cu mit nih kan hmuh khawhmi paoh hi nih mit in kan hmuh khawhmi paoh nih donghnak an ngei ti. Atu zong kha zoh hmanh u hi kan i hmuh khawh tikah hin zeidah lang? Aw sia thawng he dong te lai ti lang cu. Nanmah zong hi aw hi dawh nawn tete an um ko nan hi Jordan tiva kam ah ka dir te thlah ding lawng te an si ko he te. Cucu thlah ding kan si kan fian ko mi kha Malaysia hrawnghrang hi vancung khua ruah sual i a vancung taktak phak lo i khu tur hel tlak zong foi te cu hi hi. Cucaah cu atu Laimi hi tluk i vawlei cungah vaivuan kekkuai hnangam lo kan um lio ah hin Malaysia ummi mino lungfim hna tlabulbal in khua sa hlah u. Bawipa Pathian biatak tu hi ṭha tein i seh chih u law mah thai paruk thum thum zeiti Pathian pennak tu hi kawl hmasa ko. Kan topic kha van kir ning law tlangval pathum hna nih an nun ah zeitin si Bawipa kan biakmi kan Pathian nih hin a kan khamh khawh ahcun kan khamh seh a kan khamh khawh lo zongah kan kaltak hlei lai lo. Bawipa Malaysia ram ah hin Pathian nih hin US gat kan pek ahcun kan pe seh. Ko lo maw? A kan pek lo zongah Pathian cu kan kaltak hlei lai lo. Cucu Bible ca chung i mino pawl saltannak ah an rak um tik i an dirhmun si. Kan hnulei ka chimmi Joseph kha kan kir ṭhan hmanh lai. Ralzam lio ah Joseph kong cu thing kan chim khawh. Joseph cu ralzam lio ah Pathian hmuitinh a phortu pa si tiah kan ti khawh. Moses cu Egypt ram ah saltang ding in zuar a si. A u le nau nih an leirawi, a si lo ning pi in sual an puh i thong tla. Mah tikah how he live for God, zeitindah cu bantuk a ṭaya lo tukmi, a fair lo tukmi dirhmun a phak tikah zeitindah Pathian ca a nun? Genesis 39 a hme pakua ah nu nih an lem tikah ṭha tein a hrial. Mah tikah injustice ṭaya lo pi in thong an thlak tik zong ah zeitin a phunzai lo. Bawipa aa bochan peng ko. Trust God. Pathian aa hngatchan peng. A a ṭaya lo tuk in an ka ti ko zongah Bawipa tinhmi um ko lai. Cucaah cun dai tein a um. Kannih pawl cu phunzai hi kan lei hi a rang tuk i a si le si lo kan fian hlan hmanh nan zai cia kan hmang cu. Thantlang kum lio ah an ka chimh i Thaupa kong si rua. Thaupa kha Hakha a tlung i Hakha pawl nih khan vok an thah i an nih bori an khuh i tisa an toih in zia i rang tup. Thaupa nih hmuh hna um thau ka tlun bang ka let suan ka piah ve lai nungak hmai ah tiah. Thau cu a va tlung i vok cu an van thah ciammam i khoi khoi ka min i ṭau in ka lak lai tiah. Bori cu a van khuh ciammam i tikik van tei a ziah lengmang cu a ziat kho ti lo. Anih Hakha pawl nih tisa an toih ti kha rak thei lo. Tikik cun ziah len i a ziat kho ti lo a hnu ah cun a pawngkam kha zoh hna i uman an um lo i panhawm tam nawn pau khe a ṭhu i nangmah hi na ka phuan te ko lai kan vuak cia la ti a velh cian ti. Kan vuak cia lai ti. Kan lei le kan dang hi caan tam ahcun Pathian thluachuah rel loin kan lei hi phunzai lei ah a rian a rang tuk tawn. Kan khuaruah hna hi negative lei ah khin phunzai tam tuk tawn. US ah nutung pawl ka cawnpiakmi hna cu va zuri te nan ngeih ah hin Bawipa min thangṭhat u. A rimi te vat khawh dang ha ding ca rawl ulh thla cam min tam tuk hi. Kan pa zuriat te zai lengmang hlah. Inn kal tak sel na lo lai. Chim duhmi cu va hna kan van ngeih i kan lung an tlin lo tikah phunzai kha fawi tuk i kan rak ngeih hlan i kan lungre rak theihmi vialte kha philh kan hmang. Cu bantukin Malaysia nan um tik hin nau le hna nan duh a tling hrimhrim lai lo. Mah tikah nan duh a tlin lo tikah Lairam in himnak ram ah an thlahtu hna Bawipa philh riangmang i Malaysia nan duh a tlin lo ruang i zai kha a fawi te. Zai hlah u. Zei bantuk thil nan ton zongah Bawipa tu kha trust your God. Na Pathian tu kha i bochan ko. Joseph cu zeitluk i din lonak in an ti zongah dai tein um i Pathian khuakhan a hngak. Cu lawng si lo, amah fahnak a pemi u le nau vialte kha zeitindah tuah hna? A ngaihthiam hna. Mi ngaihthiam hi a ṭha tukmi si. Ngaihthiam tu hi cu a har bak. Chim zong hi fawi, tuah hi har. Dr. Cuai Sang an nih a chimmi bia an ka chimmi ka nih chuak tukmi cu Dr. Cuai Sang nih khan chim an ti, ah kei ka thluak hi phun dang te si. Mi nih lei an ka bat paoh ah hin a philh kho lo i ka bat hna paoh hin a philh a ti. Mi nih lei bat ah philh lo, mah nih mi bat ah philh. Mi ngaihthiam zong hi a chim cu fawi ngai nain kanmah cung a tlun taktak tikah hin a har taktak. Sihmanhsehlaw Bawipa khuakhan hi a um ko tiah zummi hna nih cun mi ngaihthiam kha an i harh lo. An dawt tuk hna ruang zong a si lem lo. Aw hi hna nih an ka leirawi hi Bawipa tinhmi um si ko lai an ti i an va dawt tuk hna zong khin a si lem lai lo. Bawipa an trust ruangah khan complain lo tein dai tein an um i Bawipa khuakhan an hngak ko. Israel miphun pawl kha rili sen an tan lai ahcun an kal an kal an kal ko i lampit ciammam cu mi fanau hna an kal kho ti lo. Moses kha an zai hnawh. Moses nangmah pa kan in zulh ruangah hi kan thi dih cang lai hen ti. Moses zong cu zei ka tuah lai ti thei ve lo mi fanau. An miphun vialte ti ka liopi hna lai ti le ol lo. Foi lo. Rili sen aa suang ko lampit. Mah tik cun Moses kha thlacam Bawipa sinah a hal tikah Pathian nih zia nan dir ko cawl hen u ti. Kin na kan cawl lai zong thei ve lai lo. Sihmanhsehlaw Moses cu khuaruahhar e Bawipa zeitin dah kan cawl lai tiah khua ruat. Pathian nih na kut chungah zeidah um ti ṭhiangṭhunh. A cu ṭhiangṭhunh le rili sen tan cu zeihmah aa sai lo. Thlah tuah ti rul ah cang la tuah ti. A tawinak in cun Pathian nih a ṭhiangṭhunh cu a hler a hlerter i rili sen cu aa cheu i zalong tein an luat. Ka zawn ah a biapi tukmi cu Pathian nih Israel mi hna phun miphun rili sen an luat khawh nakhnga ding ca hin American vanlawng zong a cah lem lo. An kut chungah ummi ṭhiangṭhunh te kha a hman i a luatter ko hna. Cucu Bawipa khuakhannak si. Cucaah cun nihin na nunnak zongah hin rili sen bantukin na mit in na zoh i ah a si kho bal lai lo tiah na ruah caan a um kho ko. Mah lio caan ah na herhmi hi ramdang bawmtu zong an si lo, UN zong an si lo, na kut chungah zeidah um? Na sining te kha Bawipa na duhnak bang si ko seh ti kha aan luattertu hriam si. Cucaah cun ka zawn Joseph bantuk hin Genesis 50 pakul ah kan hnu le zong kan chimmi kha a u le an van i ton tikah a u le kha timi hna cu nanmah nih hin ka cungah hin ṭhat lonak khua nan khang ko nain nanmah si loin hi nak a ṭha deuh kan phak khawh nak hnga ding caah Bawipa nih a rak kan tinhpiakmi tu si. Cucaah cun nau le hna nihin ah thinphang derdor in ramkip i kan ummi hi Bawipa nih a ṭha deuhmi a kan tinhpiak caah si kho ko. Cucaah cun nang le kei kan rian cu nihin kan dirhmun ruang i zai lengmang si loin Bawipa a khuakhan duhmi um ko lai ti i Bawipa bochan si. Zai duh tukmi pawl hi kan hmur hi rang tuk tawn i kan thin zong hi tawi tuk tawn i. Hi CCF nan senior pastor pa Sia Cung Bik i a kawipa hi thin tawi tuk i. A hawipa nih khan Sia Thawng hi pa thin tawi cu aw thin lo pin na ka va aw. Cheukhat cu kan thin tawi tuk i an kan ti hlan bang kan hmur kan i bo cia cang cu. Ca cun kan hnu le zong kan ti tawn hna kha nan hmur i bo lengmang hlah u nan mah hmanh i dawh lo he nan zual hmaipanh tein nan um ah hin nan i dawh. Zei ruangah dah mi kan hmur kan bo tawn kan ti cun kan chung lei a dam lo caah a si cang. Cu tikah Bawipa a trust mi hna nih zeitluk hmanh an taksa an muichia hmanh selaw an thlarau a dam tikah merhzuai in an um i duhnung tein khua an sa tawn. Cucu zei pawl dah an si? Bawipa khuakhan aa bochanmi hna kha an si. Joseph nun in key lesson zeidah kan cawn khawh ti ahcun exile is not the end. Ralzam hi kan donghnak a si lo. Hi ralzamnak hi hmailei kan miphun ṭhatnak ding caah Bawipa nih a direction a thlen khawh ko ti kha fiang tein kan hmuh khawh. Cucaah cun mino hna kan rian zeidah a si? Ral kan zaam ruangah ka hmailei vialte zeihmanh um ti rua lo ti hi ruah lo le ruah lo ding a si lo. Bawipa nih nihin kan ralzaamnak hi hmailei kan Lai miphun luatnak ding caah a feihmur hi a mer khawh ko ti kha zumh ding si. Bawipa bochan kan herh. Palinak ah Esther. Esther a nunnak hi zeitin in dah biatawi tein kan chim khawh ti ahcun miphun dang ram ah ralṭhatnak tiah kan ti khawh. Esther cu Persia ram ah Jewish Judah miphun lakah khua a sami a si. Judah miphun ral a tam tuk ruangah khan Judah miphun ka si ti hmanh kha aa chim ngam lo i aa thupmi a si. Sihmanhsehlaw Esther 4:16 kan phak tikah cun ka mi hna an rawh sisi ahcun keimah zong hi ka rawk ve lai timi ralṭhatnak a ngei. A ṭih ti lo. Midang caah ka nunnak hi ka pek ko lai timi biachahnak a ngei. A sau lai caah zeidah key lesson Esther nun in kan hmuh khawh ti si ahcun Pathian nih midang an luat khawh nakhnga ding caah kanmah nun hna hi ral dirhmun ah thinphang dinhmun ah thi kho dirhmun ah a rak kan chiah tawn ko. Mah tikah kanmah i kan rian cu kanmah zawn ruat in zaam ding kha si loin midang nih luatnak an hmuh khawh nakhnga ding caah ralṭha tein kan nun hi Pathian bochannak he fek tein dir hi rak si. Pangannak ah Nehemiah zoh usih law Nehemiah kong hi a tawi tein kan chim si ahcun ralzaam lio ah miphun sersiamnak kan ti khawh. Persian Empire ah ral an zaam lio a si i an zaam pah ah aw Lairam kha rawk dih cang tiah thawng an theih. An sining vialte an ram vialte kha rawk. Atu kanmah US, US zaammi bantuk kan si. US ah kan um tikah aw Lairam a kaang dih cang ti kan theih tikah cun a um hin kan um kho lo. Keimah hna hi kan chimh cang hna cu kum 15 chung ka tlunmi vialte lakah ral thawh hnu ka tlunmi tam deuh cu cu US a to ko dingmi kha to khawh si lo kan tlung lengmang. Mah tikah Jeremiah cu ralzamnak ah um lio ah aw an ram mei kaang dih cang an khua rawk dih cang Jerusalem pi kha miphun dang nih an hrawh i an vanpang a boh dih cang ti a theih tikah zeitindah Pathian sunparnak ca nun kan ti si ahcun Nehemiah pakhatnak ah Nehemiah nih zeidah a tuah? A vanpang a boh cangmi Jerusalem caah khupbil in thlacam. Cucaah cun Malaysia ummi Lai mino hna, Malaysia nunphung ah vancung khua ka kai cang rua tiah ruah i duh paoh i khuasaknak nakin hi nan Lai Worship Center ah hin a vanpang a boh cuahmah mi nan ram caah thla cam he Bawipa nih an duhmi hna si. US ummi mino, Europe ummi mino, Australia ummi mino vialte a vanpang a bauh cuahmah mi kan miphun le nan mino hawi hna caah khupil in thla nan cam caan si. Kan GS ṭhingpa nih a kan timi cu hi tluk i ral kan doh lio i meh phun hnih ei cu hruh a si. Nan hawile hna nunnak pek in Lairam vanpang an sak cuahmah lio i Malaysia mino hna duh paoh khuasak cu tlamtlin lo si. Nanmah nih kha vanpang kha kir in nan sakpi ngam hna lo tal ah Jeremiah bantukin an ca tal ah zei nan tuah ding? Thla nan cam ding si. Vah sawhsawh ding a si lo. Jeremiah cu an vanpang a boh cang ti theih tikah a thinlung a kuai tuk i Pathian sinah khupbil in thla a cam. A cam lawng si lo, aa thawh. Zeidah aa thawh? Zumhtlak tein ralṭhatnak he a rawk cangmi ka miphun kan Jerusalem khua hi ka sak ṭhan lai tiah. Ṭihnung taktakmi siangpahrang pa sin khan a kal i zaangfah tein saknak nawl ka pe ko tiah a hal. Mah tikah inn sak ah cun a va tlung i Dohdaltu an tam tuk nain Pathian sinah hi inn hi hi miphun hi vanpang hi sak ṭhan hau. Fian tuk caah khan ralṭha tein a give up lo, a sung a khang lo, a lung a dong lo, ka sak lai a ti. Tu lio zong hi Malaysia i sizungzi tuah hi Jerusalem vanpang saknak an harh deuh. Ka ruah har si. Mi tlawmte mi tlawmte nan tam tuk. Khat lei ah save ek thlet bang pengtlang bu khat te. Khat lei ah save ek thlet bang khua khat te khin nan tam phat men kip ah nan tui. Nan mah cio ah hin cun Putin lawng te nan lo dih. Sihmanhsehlaw miphun hmai ho dah dir lai tiah hohmanh nan dir kho ṭung lo. Tu lio kan herhmi cu Malaysia zong ah Laimi siyungyi a rawk cangmi vanpang he a sa ṭhan ngamtu Laipa kan herh. Cancer zawtnak hi kan thlop lo ahcun duhsah tein a kan thihter ko lai. Malaysia kan i ṭhencheu tukmi zong hi kan thlop lo ahcun Malaysia ram ah hin duhsah tein a kan thihter ko lai. Hi vanpang sak dingah ho lai pa dah dir lai? Mino hna, nanmah he catang ngeimi nan si. Educated nan si. Zumhnak he ralṭha tein kan miphun kongah Malaysia i ra laimi kum zakhat khua kan sak hnga nak ding kongah Malaysia a ra laimi kan mino vialte fimthiamnak an cawn khawh nak hnga ding kongah Malaysia i a ra laimi mino vialte zumhnak an ṭhan khawh nak hnga ding caah nan upa pawl sin zong ka chim cu kum hmasa ka rat lio ah khan ka hin CCF senior he kan kal cuahmah lio ah khin Lai mino pawl kha Man U bawngbi an i hruk i pudu ah khin tli lengmang ko. Lai holh an i chawn. Ka zoh hna pali hrawng si tlangval. Kum 13 kum 14 hrawng tete khi an si. Pakhat pa te cu le ngai sam hna hi dirter ve. Mah te kha khawng sawng si dawh si anak ngai. Mah cun no pe pupi um mipi nih kha zulh. Lai holh in i chawn lengmang ko. Tangka fang hnih khi an ngei zeidik thil an caw. Khan sang mipi kha a liang ka van beng a lau ti khan a ka zoh. Na min ho si ka ti. Daniel a ka ti. Khoika mi na si ka ti. Zephai a ka ti. A ha kholh ka ṭha tuk. Khoika dah na chuah ka ti. Malay ah ti. Ha? Ya ka duah na nu le na pa hmanh mah tluk an ha kholh ṭhat ṭung lo. Zeitin dah mah tluk ha kholh na thiam Malay chuak mi nih ka ti. Hei sawh hna cu. Hi hna pawl hi mah holh hi hmang mi hi hna pawl hi mah holh hi hmang mi an si ka thiam ve ko ti. Tang zeizah na kai ka ti. Siang ka kai lo ka ti. Zaangfak in. Siang kai lo. Lairam zong hmu bal lo. Hika zong ID zong ngei lo. Mah tluk i kan hmailei ah kan caah challenge tam tuk ko mipi hi, hi Malaysia ummi Laimi vialte kanmah hnangam cio ning in cun maw ṭaihkhan kip ah cun hnachet taktak cun kan i pumh sawhsawh peng ko lai. A dang ta van pial ta tuah ning ah nan um har lai. Ṭaihkhan ah kan i pumh tik hin nan music thang tuk. Ṭha tein cawng tuah ka dawl hna. Khi khi amah te hmanh a bi tuk ah khin keyboard tum min in nan thanh, sehṭhing min in nan kan thanh piak i ka dawl hna. Kan ek zong chuak dih. Tu ning in cun tar pawl nan ek an i ceh lai. Khi khi telephone hmanh dok a hong than nan ha chet tuk cu. Cucu nan nih full bak i walom nan ṭi nih full bak i piano tum pawl nan kan nan kan tum piak ahcun CBCUSA kan GS pa te bu tarnu nih cun timi cu kan CZ kan GS pa kha chan cu Sia Ceu bia kan ruah kho maw ruah kho ko vei aw kan mino pawl nih tuning tein drum thang tuk an tum ah hin cun sau ka nung bal la lo. Worship sak hi hnacheh si lo Pathian chawnh si cu. Worship sak hi mah tui tui zong si lo Pathian ṭha tein biak si. Malaysia ka phak i ka harh bikmi cu a khi ṭaihkhan chung bak in nan kan pumhpi i full volume bak i tui taktak in nan kan tonghpi mi cu ka dawl hna. Ka phung chim ding zong pei ka philh dih cu. Cucaah cun a thang tuk in kan pumhpi ti hlah u. Chim duhmi cu nan khua in nan peng in nan tlang in ṭaihkhan chung te ah hmunhma kan ngeih lo caah ṭha tein nan i pumh cu ṭha nain kanmah khua lawng, kanmah peng lawng, kanmah tlang lawng, kanmah bu lawng tiin cun Lai miphun hi kan hmun kho hlei lai lo. Cucaah cun Jeremiah bantuk pasal kan herh Laimi nih. A ṭet cangmi vanpang Bawipa ka sak ko lai tiah ralṭha tein a dir ngammi kan herh. Lairam ummi nan mino hawi hna zong nih nanmah he nan herh hna. Cucaah cun Aung San Suu Kyi nih chimmi cu ral do lio ah ram ser lio ah ramdang zaam hi i phuhrun tuk ding si lo ee. Nanmah zong hi nan zaam i phuhrung tuk hlah u. Hika hin Hakha CDF ah ka rak hmuhmi zong atu hi pahra hrawng nan um hi. I phuhrun tuk ding si lem lo. Sihmanhsehlaw Aung San Suu Kyi nih timi cu hawi ral doh lio i zaam hlei lo i zaamnak ram zong i ral a domi hna tangka zong kuat ṭhan lo tu hi ningzah ding si. Malaysia ka phan ai cang pat tiah aa theihter lo bantuk tein um tu hi mah ṭuanvo i theih lo si ningzah ding si ti. Cuacun Lai mino hna Malaysia phanmi hna Jerusalem vanpang sak ding kan zumhnak vanpang sak ding Malaysia ah ṭhencheunak vanpang sak ṭhan ding tam tuk i hodah tho lai Jeremiah bantuk mino kan thawh hau. Jeremiah zong nanmah bantuk te illegal si ve ko nain a miphun caah hin vanpang sak ding ah ṭha tein aa thawh. Jeremiah ṭhiamṭhiam ah zeidah kan ti khawh? Ralzaam mipa sinah Jeremiah sinah Bawipa nih bia ruah. Mah Jeremiah 29 a ngan panga na hme hlei khat. Bawipa nih bia ruahmi kan hmuh. Cu tikah zeitin dah si? Hmailei caah ral a zammi hna hmailei caah ruahchannak a umnak kong kha Pathian sin kan hmuh. Cucaah cun kei hi ka malh hnga maw tiah kaa ruah tawnmi cu ral hi kan tong ko nain a lau zong ka lau lem lo. Pathian nih zeitik hmailei ah Lai miphun caan a kan tinhpiakmi cu um ko lai a ti hi keimah nih cun ka zumh bak. Cucaah Pathian nih Jeremiah 29 hleikhat ah kaan tinhpiakmi hna hi keimah lawng nih ka hngalh. Cucu vanchiatnak si lo, vanṭhatnak si i nan techin nan fapar tiang ca thluachuahnak lam si a ti. Mah tikah ngaih a nuam lo ngaimi ka chim ṭheumi cu Veilo khan Hakha ka tlung cu 2015, 16, 17, 18, 19 ka tlung i 17 ah hin democracy chancheu nan kal lio khan Hakha ka tlung i Hakha mino pastor 35 ka ton hna. Bethel biakinn ah cun na tla te bia ka ruah hna i ka hal hna cu nan mino zeizat dah nan si kan hal hna. Hakha cun nan theih ko cu. Hakha cun mino pumh um setsai lo. Cun khuai kai lawng um mino Bible study um lo mino thlacam um lo. Hakha mifel bik pawl cu khuai kai si. Kei hna hi khuai kai ka rak fel tuk i khuai kai fel hin vancung khua kai seh law nan ka hmu ti lai lo tu van ka phan cang lai. Mah zong cu ka fel tuk zong khi si lem lo. Donut kan rak ei kho lo tuk i thla dih fatin te donut dak rak ko. Hika hin Rosi zong thu ko he me donut dak ru ah Zion ah khuai rak kai lengmang mi si ve. A tampi in rak dang u. Kan nih pawl cu kan si rak fak tuk i biakinn nih thlathi donut dak te kha kan rak i ngei tuk. Kei hna hi pafel ka si nain khuai ah lawng ka rak kai tawn cu. Mah tikah Hakha mifel bik nih kan tuahmi cu choir kai a si i 2017 ah mino pastor 35 ka hal hna i choir pa zeizat dah kai ti ka hal hna i 2017 ah khan Hakha mino zakhat ah minung 15 hmanh choir kan kai lo. Hakha mino biakinn kan phan lo. Mah i ka timi hna cu ziah mino vialte khoika dah an kal dih ka ti. Pakhat pa nih a ka thawh i Sia Thawng nangmah na nau le pawl khan vai vuan dih ka hun cu. Tek ka tu i pawl a rak kai pawl kha mu. Zeitin an si? Ka dua nangmah na um lio i tek ka tu kai pawl kha tu cu NGO tete an tuan i bawi bantuk tete khin ni umter i zarhpani an i ngaih bikmi cu NGO ramdang an pu le pawl he Chin ṭawngṭan ah rawl i dangh i beer zeimawzat te din khawh khi an uar tuk i nangmah nih chim hna. Ak dol hna hel in tlak hna lo tawng ko hna seh. Hakha kha ka ruat tawn i Lairam kha Min Aung Hlaing nih hin ana ting hlah seh law Hakha mino pawl hi nan sam a sen dih lai i Cin bawng bi tlik pin nan i hruk lai i nan vak dih lai dah tiah ka ruah kho cu. Laimi nih kan bochan taktakmi Reverend Siang Nawl hi motorcycle a ngei lo a luchin ngei cu. Mah cu ka khuaruah har tuk i zia sia siang cu cu motor ngeih lo cun a luchin cu na ngeih ka ti. Ah cycle cit cu tlak hmasa nu lawng ah thiam a si ti hna kaw a tlak ka cawng hmasa. Mah ina ka ti rih mi cu na cawng taktak ma a kan capo nak si ko cu vei aw ani cu hriang khan si cu vei aw Hakha mino pawl hi an motorcycle ci te a cian tuk i anmah hi le cycle luchin chin hi an duh lo an sam hi an dirter i auto bantuk khin chuang tuar bantuk hi an sam hi an dirter tangka le an ngei lo tikhol le an hmang lo fu an ṭhuat i a pawngkam ummi hi an pah tawn hna i platform cung an i teng len lengmang tawn. Mah ca cun Hakha ummi pawl cu mino pawl hi an duh paoh in cycle an mong i cycle mawngmi nih luchin chinh loin a kam kalmi nih chinh hau. Ka dawle hna mu Pathian nih hin a miphun pakhat hi kan ṭhancho i amah he kan i ṭhen ding nak nakin cun a miphun pakhat hi amah he kan i ṭhen lo ding in saltan ter te hna hi Pathian nih a poi a ti lo. Mah ca cun nihin ral kan tonmi kakipi mino vialte nan vahvaih dihmi te hna hi Bawipa sinah kan kir ṭhannak ding caah a si ahcun nihin kan tuarmi temhtuarnak vialte hi keimah nih cun a phu ko ka ti hnga. Mah ca cun pulpit ka um bu hmanh hin a phu ko timi hla van ṭial in nanmah sakter he ka lung ah nan chuak. Phu ko, phu ko. Cucaah cun hin ruat hmanh u. Pathian nih hin God has a future and hope even in exile. Sal kan tan cuahmah, ral kan zam cuahmah lio zongah hin Pathian nih cun kan ca hin hmailei chiah ko i ruahchannak zong a kan pek ko. Cucaah cun ka bia ka donghter si si ahcun nau le hna nihin ralzam dirhmun kan dir tikah reality cu kan cungah a cang taktakmi cu ral kan zam bak. Sihmanhsehlaw Bible a kan cawnpiakmi cu zam ko hmanh law Pathian sinah zumhtlak tein um a ti. Nihin ah ramdang miphun hna i pressure kan tong bak, PR kan tong bak nain Bible cawnpiaknak cu zeitin Pathian sinah nawlngai tein um ko ti si. Pathumnak cu kan him lo. Thinphannak kan khat nain Esther bantukin Bible cawnpiaknak cu ralṭha tein um ko ti khi si. Palinak, aho kan si ti kan hngal lo. Miphun dang ah kan um nain Pathian nih cun miphun dang ah ho ka si ti hngal lo pin um zongah he has a purpose. Pathian nih cun tinhmi a kan ngeihpiak ṭhiamṭhiam. Mah tikah nihin ah hin zeidah kan ton te lai? Oh, thil ṭha ra te seh tiah kan hngahnak hi a sau ko nain hi hngahter te hna hi preparation rak si ve. Hmailei a ṭha deuhmi kan sinak khawh nakhnga ding caah timhlamh rak si ve. Cucaah cun tuzan ah tihin biacah kan duh hna. Nanmah hi Pathian nih an philh hna lo. Lai miphun hi Pathian nih a kan philh lo. Nangmah hi atu lio i ral kan zammi le thinphang derdor kan um hi is not wasted. Sawksammi zong a si lo. Caan va phiung sawhsawh zong khi a si lo. Hi Malaysia kan ummi hi. Hi ralzam kan si tikah you are not outside God plan. Pathian tinhmi leng zongah na um lo. Pathian tinhmi chung cio ṭhiam ah kan um ko. Pathian nih kan nunnak hi sawksam lo tein Malaysia na kan chiah ko, ral a kan dohter ko. Pathian nih hin a kan philh bak lo. Cucaah cun tuzan i ka van chimmi hna ralzam mino pawl bantukin Pathian nih hin na ziaza hi kan Lai miphun ziaza hi har hna seh tiah a kan tat lio caan a si. Pathian nih hin Lai miphun hi hmailei ah ṭhangcho deuh hna seh tiah atu hi a kan timh lio caan a si. Cucaah nihin ah na zumhnak nih hin a ra laimi kan miphun caah thluachuah a si te lai. Cacun nau le hna tu zan saupi in sawm kan duhmi hna cu nihin nan dirhmun hi nangmah mit in cuan loin Pa Pathian mit in cuan zungzal law a vaivuanmi mino si hlah. Pathian sunparnak caah felfai tein a nungmi mino tu si ko. Rawh te hna hi cu sin kai hau lo. Rawh te hna hi dawr i va kal i cawk zong hau lo. Misual kan si caah hin rawh hi cu a rawk cia kan si. Cucaah cun Pathian sunparnak ca i santlaimi mino kan si khawh nak hnga ding caah hin intentionally tim ciammam tein Kawl holh in cun yu yue che si si tein kan i sersiam hau kan i tat hau. Cucu spiritual discipline te an auh. Spiritual thlarau lei sikan kha kanmah tein kan i tuah hau. Cucaah cun Lai nun ah ṭha bik tiah ka ruahmi cu lamkaltu ngan pali pahnih 42 si. Lamkaltu pahnih 42 ah hremnak tangah ummi Khrihfa pawl nih an rak tuah lengmang tawnmi thil panga um. Pakhatnak, Pathian bia in ruah lengmang. Cucaah cun Lai mino hna, nan nih mino nan si ko i zarhpini nan i pumh thiam lo, rian kha full time in nan ṭuan zongah atu bantuk zan 11 ah hin Lai Pathian bia i ruah zungzal ko. Nanmah sin zong a ra tawnmi sailo te pawl kha keimah hi an u deuh ka si mentor bantukin kei hi ka um i kan inn an kan riah ah hin foi foi lo kan um ṭi ah hin an nih he um ahcun zan khuadei Pathian bia ruah zungzal si ko. Mah tikah atu hi cu kan tar deuh cang i kan van i ton bak hin bia kan chah cia kha tuzan cu nazat tiang dah kan ṭhut lai timi kha chim cia lo sual cun khua kan dei lengmang cu. Mah tikah Lai mino hna zei dangdang kong mi kong nan i ruahnak nak cun Pathian bia i ruah lengmang ko. Bible study tuah lengmang. Pahnihnak ah ral an ral chungah an um lio ah Khrihfa nih zeidah an rak tuah lengmang tawn. Pahnihnak ah thla an camṭi lengmang. Mah tikah Lai Bible ah hin ka chim ṭheo cu online zong nan ngai tawn ko lai. Lengmang hi ka uar tuk. Lengmang ti cu tawn ti he zong aa khat lo, pah tawn he zong aa khat lo. Lo maw? Norway hi Lai holh thiam ti hna hlah kaw. Lengmang na thei maw? Tiah ngakchia pa khal theih ko ti. Zeidah si ka ti. Va nganpi si ti cu. Ha? Va nganpi si lo. Mah tikah thla an cam lengmang ti le thla an cam tawn ti le thla an cam pah tawn ti aa khat maw? Khat lo. Thla an cam ṭi lengmang. Bible ca an i ruah lengmang. Cucaah cun keimah hi cu Malaysia mino pastor hi si ning law zarhkhat voikhat zong hi kan pumhpi hna lai lo. Hika bak ah hin zan fatin te kan pumhpi hna lai. Cucaah hi hrawnghrang pei rian nan ṭuan dih ko hi. Hihi nan ihnak khan bantuk si hi. Inn i va ṭin i lungretheih lengmang i Facebook vornak in cun hika i ṭha te Pathian bia nan i ruah nan caah thluachuah um deuh si. Facebook nan vor ahcun mi nungak nan hngar, mi tlangval nan hngar, mi angki nan hngar, mi ṭhangcho nan hngar hna i a herh lo ah nanmah te nan um ko mi nanmah le nanmah lungretheih nan i pek i ruah lo pi hri te hna nan kawl. Hau hau lo mi si Lian Do Doctor Chan Thawng Lian na kan cawnpiak cu Dallas ah. Ka dua Dallas cu an pawng ah hri chiah ngam si lo an ti cu si maw ka ti. Ya ka dua zei kong han na theih i ka ti. Zia an inn bill a fak tuk i bill an pe kho ti lo i patung no pawl cu an pawng ah hri chiah ngam si lo. An pawng hri um si cu anmah le anmah fik an i tin hik lengmang ti cu te a ka ti. Da si bal la lo cu. Minung hi ti a herh lomi news te hna kan rel tuk ahcun kanmah hi depression kan ngah cu. Mah nak cun Pathian bia le thlacam he nan i chiah si ahcun mi kong nan thei ti lai lo e. Pathian biatak ah nan ṭhang ko lai. Pathian nan ṭhang lai, Khrih an tling patling nan si lai, vawlei nih an tei hna lai lo. Duh a nungmi mino nan chuah lai. Lamkaltu pahnih li hnih a timi cu Bible study in tuah lengmang thla an camṭi lengmang e ti. An i hawikom lengmang. Mah caah cun atu small group nan tuah dingmi zong kha ka lawm tuk. Mah ti i hawikom lengmang aw. Atu lio nan herh bikmi cu hawikom ṭha si cu. Tha an pe khotu, zumhnak ah nan ṭhanṭi kho dingmi. Mah caah cun na zumhnak aan hrawk dingmi hawi cu a kom kom hlah u. Kan mino hi ka cah hna. Nangmah le nangmah hi i zoh law zumhnak ah ka hruai khawh ko lai tiah na ruah si ahcun nangmah nak a ṭawnṭai deuhmi va va kom hna law mi va sersiam. Cu lo hi nanmah nangmah aan hrawk dingmi hawikom si cun zamtak hna. A cucu khanu khapa a mithmai na va zoh ruang i nangmah hel tlak cu a phu lo tuk. Amah pi lawng kha khucur va tla seh. Hawikom nan herh cucaah cun hawi sin ah chuak lengmang u. Atu bantuk mali le bang cu 24 hour rian nan ṭuan. Mah tikah inn ah nanmah te lawng nan ṭin, nan nu le nan pa nan ngai hna. Khua phunphun nan ruat. Mah tikah nan ca ṭha bik si, si cu hawikom ṭha, thlacam, Bible study si. Thumnak an tuahmi cu an i pumi Pathian an thangṭhat ṭi lengmang ti. Mah tikah Lai Worship Center nan tuahmi zong a ṭha tuk. Hi CCF zong ka ti hna cu. Zarhkhat voi khat pumh hi cu tlawm tuk. Tam deuh in Pathian thangṭhatnak hi tuah ko u. Mi an chuah lo zong poi lo, pathum te an chuah zong thangṭhat khawh a si. Nan member pawl nih zeitik caan paoh ah Pathian thangṭhat khawhnak hnga hmun an ngeih biapi. Cucaah cun hi worship center nan ngeihmi zong ṭha tuk. Pathian an thangṭhat ṭi lengmang. Palinak ah zeidah an tuah ṭi lengmang? An i hawikom lengmang. Panganak ah zum lotu hna sinah khan an kal i thawngṭha an chim ṭi lengmang. Lai mino pawl sawm ding an tam tuk hi nan ṭhutdan hi tor hi hi. A lawngmi vialte hi Lai mino ka van i siter chun hna hin sunglawi tuk. Atu cu a lawngmi tam tuk hi mu. Hi tluk biakinn ṭhapi hna Malay i ka dual hna an uar bikmi Times Square cung i hi pi hna Lai mino nih nan van i pumh khawh hi cu Noah tilawng bak a pei ka ruah su keimah cu. A mui zong he tilawng lo pah fawn ruah lo pia ka tla su le na ka pha. Hello mei. Hi tluk i Bawipa thluachuah sung kan ngeihmi kan nih US kan phak ka ka dol hna. Zei tluk in dah Pathian kan duh i thlacam kan duh i hmunhma kan ngeih lo ti ahcun biakinn kan hlang kho lo thlacamnak zong kan nei lo. Mah tikah cun thlacam duh ah hin pei apartment bak khi kan hlan i thlacamnak ca kan hlan cu mino pawl thlan ca Bible study in tuah nan nih inn ṭha pi nan nei hi lonter hlah US zong ka chim tawn mi cu biakinn ṭha pi kan sak i zarh khat ah nazi pahnih lawng kan mah nih kan hman i na sarih chung mithla ning ha Thla cam lo cu mithla ning ha cu. Hi zong hi Lai mino pawl thla nan cam lo sual si cun mithla ning ha lai i tuan tuk mei thawh lai cu an tlaih hna lai. Innka on nan uvan nih an fial hna cun i ralring u. Ruah lo pi zei rak in don hna lai. Cucaah Lai biakinn pawl hi Pathian nih zeiti ka biakinn cu zei inn si lai ti thlacamnak inn si lai ti cu. Atu cu kan biakinn hi dong aw si mithla pawl tu nih an rak umnak ni ni sarih chung kanmah nih zarkhat voi khat kan hong man kan din tak i kha nuam tein rak hmang ko lo. Hi Lai Worship Center hi thla kan camnak hmun siseh. Mah dih cun Lai mino vialte hi kan phak ding in mi sawmmi mino si khawh i zuam a si. Cuticun Bawipa nih hin sunparnak caah a kan hman ko lai. Nau le hna, tuzan i message saupi pek kan duhmi hna cu nihin ni i kanmah hi kan tonmi harnak hi a har bikmi harnak si lo. Daniel te Joseph te san ah hin a har deuh hen rak tong ko nain Bawipa ca zumhtlak tein umnak nih Pathian sunparnak a langhter. Kannih Lai miphun hi lung a dongmi si loin a ṭetmi vanpang sak aa timi Bawipa ca zumh awk tlak tein nun aa timi mino tu si ko si ti kha saupi in sawm kan duh hna. Pathian nih chuahnak kan pek piak ko seh.